Chunginzung Television zaucna bammei guay ta thanriu e, asei gaanvbu 68 tingsainei tuang kabi swmei cham, The Tamenglong Times khatni The Gam Female khou ruina pai ndauhloumei, cham damana bammei kamei kambi chung. Reymei khou The Tamenglong Times khou kum hylouna bam e. Noney District bang khou naimei Khumji 2 Baptist Church, RBCC rui dalanei hei church building kathan taloumei tei kagutloumei khatni inauguration mung nai kan the. Israel ruina Syria khou bombing hei kaluaina sw bam e. Kumna Tartus City khou bombing sw kanmei tei mpan luaimei meic khou le meicbung mushroom cloud fireball tei daina pat kan e twna cham guay hylou e. Asei dau hei hacker nunc twmei thu mansei kan khat tuang system ta meic baihmei rui sinpiumei thek hei tana hak bam the twna cham guay hylou e. BJP le NDA government rui asei hei Lok Sabha khou One Nation One Election Bill tei introduce sw kanmei khou opposition MP nunc Congress, Samajwadi Party akhatni Trinamool Congress ruina mi bill tei kei sw kan the. Russia tuang chemical and biological weapon tuang kapi swmei pou Igor Kirillov tei asei Moscow khou bomb pokhai khou tei rui thei kan the twna sa e. Manipur khou naimei civil form 19 daw ruina Prime Minister Office khou che higulana Prime Minister Narendra Modi ta ariu khang sa kan the. Katang khou The Gam Female khou ni kum hylouna bam e. Central agency asaekc ruina Manipur tuang latlu lam khou central government khou alatmei information tiilou e twna Manipur Chief Minister N Biren Singh rui pen makmei ndauh kan the. Manipur khou bu 19 latlu nai guang kanmei khou Supreme Court bang khou naimei Special Investigation Team khou 6% hei charge sheet file swlou bam e. Mi tei case 3023 register swloumei lungc khou e twna cham guay hylou e. Bihar opposition leader Tejashwi Yadav rui dalanei Tuesday khou One Nation One Election Bill Parliament khou phungpat kanmei tei Rashtriya Swayamsevak Sangh agenda de twna sa kan the. Khammei swna meic gaymei na khang tingnei lam ni pai ndauhloumei. Chengmei 23 to 11 degree Celsius, neihmik 5:56 AM khou ruina 4:31 PM, gaanv khou neih gay bam gay, zimang tipuk nthan de. Asei khang swna thu kabi swmei cham hei khou ruina luailou the, zauclouna bammei guay ta thuanc ku the.